Usiku wa leo mlakiwa ni Amin Kalfan, hunu wa AGK, mwa société AGK. Katsa djuwe omuhimu ni madhumani yaho mlahikiwa hanyu. Marahaba mendji, watukufu warangaliao no warishiliao. Leo rilahikiwa ni patron Amin Kalfani, ho dahoni hahe. Ye madhumuni ndo ukaya baada projet ya lancewa harumwa uhusiana na madji, randzo riyarenge ho mdji wa Kufudusi ha Ikoni. Mitwalaa mindji raifanya, mwendo mwindji rawenda, ridjihundru ka leo nge lazimu ritsengele mndru mlezi mtukufu hama ndoyi, ridje rimwone uhusiana ne barnamaji inu, wakati ikao yeye mndru wa ukaya yasaidie, yendjeze harumwa ndrongoo hama nda inu, surtout uhusiana na madji, yandzo wandru twaifa la kamili wanwe. Apvo nge apvo harumwa pvandza djindji, renda mbio nizo, sha ha ufupvi, ridja rimwono, rihadisi naye, takriban ngasina ntsihu 40 hindru, bimaana pvwa 9 utimu mwezi uhenda, harinike ahadi ya ukaya oko mwezi wa septembre uhisa, ngudjo ripara, yadje yari honorer, ho djumwe hadja pvweka ondo ya ramtsahayo, ho utukufu wahahe, riamini ukaya ye muaminifu, na nele dzina lahahe lilingana ne zitrendwa zahahe, leo haritukuza, haripara, ridja rikauona ukamilifu wahe miadi pvweka ondo yarinika, naye haridi harenge miadi ya pvili ya ushinda yadje yaitimizi, holiho nda zinu raona ngasina twamaya, insha Allah, uka ngudjo timizi, nasi ngaromba Mwenyezi Mungu pvatsu, rimonese, rifanye ze hazi pvweka ondo izo ramwambia, uka ngarandzo rende razifanye, rikena muona si naye, na no wandru pvweka ondo wazitrendea, riyatsamie, riyaone, omdji wa Ikoni, warohe harumwa nyora, ika Mungu apvendze. Na usiku wa leo washinda hamnika msaada wa 3 millions. 3 millions ndizo yarinika leo. Baada ramnika ye facture yahatru, ye facture yahatru ike baidi ya 15 millions. Baada apvo ngapvo nusu, pvweka ondo izo raziparisa. Halafu ridja baada rimono, harinike ahadi uka ngudjo rinika 6 millions, sha ngudjo rinika zo par tranche, e tranche ya mwando ndiyo rakaunikwa leo, e tranche ya mwando ngarombo Mwenyezi Mungu ya pvili, yadje yarinike yo harumwa ye rendez-vous pvweka ondo yarinike ika Mungu apvendze. Marahaba mendji. Assalamu alaikum. Watukufu mrishiliao, mrangaliao, mande heli ustadhi yaonesa za habari pia, wandru pvanu he madji ya Ikoni. Si wandru rala Magweni, izo rifanyao, ngarifanyao Ikoni ika Mungu apvendze. Apvo nge zadjiri usiku wa leo inu, rizishukuru ya haku haku, ngarimbeshelo marahaba, e patron wahatru Kalfani, na umwambiani ya uka mwishi ya uka e projet inu ngiyo na 15 millions 900, yaani mapesa handzo wanu wandru wa Magweni wasulishe madji. Risaidiwa 6 millions, Kalfani harinika ye 3 millions leo, ye 3 millions ngudjo rinika mwezi ujao. Apvo ngarilanseo haini mndru uyenshi pvanu Komori, nana walo pvondze, omsaada wahao ngariulindao, ba uyaka usaidia, sha intsi nde hazi kamili, ngaritsaho hazi sontsi pia risaidie, haini ulo na nvuu, na haini ulo na msaada wa mapesa, commission ngwa mhutadjiyao, tsi mpaka yadje niyo omhono nidjao, ngapvo shekitsaila mwaiona, ngapvo ye meki ya Ikoni, kamrenda demande ye meki ya Ikoni, yatsahe konti ya Magweni, ngudjo nikiwayo yatrieni maindru yatsahao, ba ridjo handza harumwa muda mshashi pvanu, ze ndrongoo zinu zisahilishe ika Mungu apvendze, ungendja kana ndrongoo zindji sha ndo ulase apeli, haini mndru. Ndo msaada wa mwando muhundra? Unu tsi msaada wa mwando. Unu tsi msaada wa mwando, ngamdjo subutu nambe uka unu msaada wa raru, harumwa wandru warisaidia. Ba handani risaidiwa ni Tafu, Mwadi Munyi. Risaidia Tafu watru Mwadi Munyi, harisaidia 1 million 300, kantsweshelea nayi. Juzi pvanu, risaidiwa no wananyasi walo Farantsa, harumwa mdji wambwao Nantes. Omdji wambwao Nantes, wadjana 2 millions, ayi, 2000 euros, warisaidia he hazi inu. Apvo nge ngarwashukuru msaada wa raru, baanda Dafu, wananyasi walo Nantes, na mze wahatru Kalfani, wandru wasaidia msaada unu. Sha mndru wa Magweni kamili, wadjimobilize, watsange, haini daho, wasaidie pvao. Marahaba mendji. Marahaba mendji.